Halo teman-teman di YouTube, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat malam. Ini kentara malam ya karena pakai lampu supaya terang. Pada kesempatan kali ini kita akan membuka kotak sebuah smartphone yang lama ditunggu-tunggu. Sebenarnya sudah tidak lama ditunggu-tunggu ya karena sudah keluar. Cuma kita yang terlambat nge-review. Oke, ini dia. Ini adalah varian baru dari Xiaomi Redmi Note 4. Nah, kalau di Indonesia diberi julukan 4X supaya keren ada X-nya ya. Ini lebih besar dengan kapasitas RAM 4 GB dan ROM 64 GB ya. Kemudian juga mendapatkan garansi dari Blaze. Wah, ini apa ini? Ya, ini terusnya oke. Ini terusnya seperti ini, sangat-sangat rapi karena memang ciri khasnya Xiaomi adalah putih. Ya, kita lihat ini ada tulisan-tulisan Cina yang saya tidak bisa baca. Oke. Nah, itu ada spesifikasinya ya. Dia menggunakan chipset MediaTek Helio X20, tulisan Cina nggak ngerti. Kemudian ini pasti kamera 13 megapiksel, kamera belakang dan 5 megapiksel kamera depan. Kalau bahasa Cina yang ini saya ngerti, nebak sih. Kemudian itu ada baterai, saya nggak ngerti sih bahasa Cina, tapi pasti baterai ya. 4100 miliampere hour, 4100 miliampere jam hour. Ya, oke lah, apalah, terserah. Per 4000 mAh minimal. Kemudian itu 5,5 inci. Wah, tulisan Cina. Nggak ngerti, tapi rasanya itu adalah luas layarnya ya. Dan sudah didukung oleh sistem operasi Android Nougat dan MIUI. Dan sudah didukung oleh sistem operasi Android Nougat dan MIUI 6.0. Nah, oke guys. Ini masih banyak keterangan-keterangan tapi saya nggak perlu dibaca ya. Malas baca begini. Nah, ini ada scan barcode www.mi.com. Atau bahasa Inggrisnya www.mi.com. Keren juga bahasa Inggris gue. Ya oke lah. Langsung saja kita buka ya. Jadi ini saya sudah bongkar-bongkar sobrak-abrik dosnya. Saya tidak perlu tunjukkannya, saya langsung keluarkan semuanya. Jadi ini yang kita dapat di dalamnya, ada satu set ini HP-nya, unit smartphone-nya. Kemudian ada kabel cas, kabel USB. Ya, seperti yang kebanyakan HP-HP lain ya. Nah, kemudian dapat SIM ejector, ini untuk kasih keluar SIM-nya, cungkil-cungkil. Ini kalau hilang ini bisa pakai penjepit kertas, dibuka gini baru untuk cungkil. Jadi jangan khawatir hilang ini, tenang. Kemudian dapat charger. Ini harus beli converter ini untuk menyesuaikan dengan model Indonesia. Ya, bisa pakai konverter yang semacam ini. Jadi dimasukkan gini. Ya. Oke, jangan khawatir teman-teman ya. Kemudian ini ada ya buku-buku petunjuk, kitab-kitab ya. Yang saya yakin ini jarang dibaca. Soalnya bahasa Cina semua sih. Saya yakin saya tidak bisa bahasa Cina. Ini ada. Oh, ini ada bahasa Indonesianya. Ya, walaupun tapi tetap jarang dibaca. Ciri khas orang Indonesia banget. Dan ini ada kartu garansi dari Blaze. Ini ada nomor-nomor yang bisa diisi kemudian untuk klaim garansi. Baik teman-teman, itu yang bisa kita lihat dari paket yang ada di dalamnya. Juga kemudian ya notanya ya. Ada nota ini. Ini notanya jangan sampai rusak ya. Kalau notanya rusak, rusak semuanya. Ya, jadi ini unitnya kita lihat sangat sangat elegan, warnanya hitam. Sangat mengkilat dan kita lihat karena saya sangat semangat sekali bahwa saya alumni SMA Negeri 1 Mamuju, belum saya nyalakan langsung saya tempelkan stiker di sini. Saya ini alumni Semansa 05 Mamuju ya. Oke, mari kita nyalakan. Oke, kita nyalakan teman-teman ya. Ya, oke, ini ada logo Mi
Mi.com, logonya Xiaomi. Ya, ini Android 6.0. Marshmallow. Ah, itulah. Kemudian dengan MIUI, Mi User Interface, ciri khas Mi. Ya, kemudian di dalam box tadi saya juga lupa ini dapat satu bonus silicone case untuk pelindung. Jadi kita masukkannya supaya lebih terjaga dari tangan-tangan gores. Oke, ini sangat-sangat pas dan enak dipegang. Oh, MIUI 8. Oke, ini ada, kita sudah masuk. Ya, kita lihat isinya seperti ini ya. Jadi ini sangat berbeda dengan HP-HP yang lain zaman dulu, misalnya Samsung atau Asus yang ada menu start kemudian terbuka menu. Ini menunya sudah di luar memang, ciri khas dari Xiaomi. Kita lihat multitaskingnya. Yang mana ini multitasking ini ya? Oke, jadi dia tidak ada langsung semuanya otomatis. Tidak ada dibilang loading, maklum ya. RAM-nya Ya 4 GB. Oke, jadi semuanya lancar. Oke. Tidak ada yang aneh-aneh, pokoknya semuanya lancar. Oke, jadi yang berminat silahkan beli di toko. Karena saya tidak dibayar kok bikin begini. Oke, saya buka banyak-banyak ya. Baiklah, sekarang kita lihat multitaskingnya. Ya, ini langsung, tidak ada loading-loading ya. Oke. Oke, ini kita lihat kameranya. Oke. Ya, kita akan mencoba mengambil gambar dari teman kita Michael Reski. Senyumnya sangat menggoda bagi jantung-jantung para wanita jomblo. Ya, beginilah kameranya. Ya, kameranya sangat-sangat keren. Oke, sekira cukup mantap. Sekian dari saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.